usher country in. Nyomwabazyo, okuruga shaaha ina z'ekiro, abarikuhayanira obwa meeya bw'orurembo Mbarara amaisho bagasimbaniire aha mbeho za TV West butunu, obwe buri omwe arikushoboorora eby'entunguuka ebi arikwenda kukorera orurembo Mbarara. Abantu ikumi ab'ebibiina by'obutegyeki bitarikushushana, buri omwe TV West emuhaire akagisha okugambira abanyambarara ebintu ebi ayebembiize okubakorera baaba baamutooriine nka meeya. Kuruga 2016 okuhitsya eshaaha egi, oku naashangire Mbarara Municipality by then oku yaabaire eri na hati oku eri. Hati owaabaire ariho 2016 yaija aha naateekateeka ngu ari London. Ahabw'okuba one nitubanza tureeba aha kasasiro eka n'eshaki omu tawuni omu. Abanyambarara nimukimanya z'omu kijungu, za muryango gwa bus park, za Rugazi, za Rwebikoona, za everywhere, kasasiro everywhere. Hati nakutuma pick up emwe ya kasasiro ngu ogire eterunzire hari, noija kataho na miriyoni nekurema. Ndiyo ninduga omu paramenti. Twija ntebe y'obwa city mayor ahabw'enshonga egi. It is precedented kugira ngu ba mayors abarakozire eby'amaani munonga ni bamwe abararugire omu paramenti abakumanya ebintu oku birikutwazibwa, amateeka oku gakutwazibwa kubaasa kuhindura embeera eya local government nangwa ey'ahansi. Aba bahaire enteekateeka zitarikushushana ezirimu okurwanisa kasasiro, okutereeza ebya street parking, okukora enguuto, okwombeka amashomero, amarwariro hamwe na n'ebindi nk'okurwanisa street kids. Ngu ntuura nindwana nayo ahabw'entwaza ei barikutwazamu, oku barikucaginga, fines ezi barikuteera abantu. Ninteekateeka ngu niinyija kutensa na kanso yangye omu procurement process tube nitumanya ni parking yards zingahi ezi tushemereire kuba nitucaginga, tucaginge akasente kakye tureke kuteeka tendalazi aha munigo, tubateeke aha munigo bakaiha aha obusungu bakabuteeka aha banyambarara ahu orikushanga ngu nk'emotoka neebanjibwa miriyoni ishatu, ahu orikushanga emotoka neebanjibwa emitwaro 15 kandi n'omuntu atakumanya ezi esente ziizire zita. Ahabw'okuba nyowe naanyine nk'ebintu ebi nkwenda kukorera abantu, hati hariho nk'ekibuuzo ekyambuuzibwa, bakumbuuza ngu ka ntakabaho ga meeya nimba nta meeya. So mwareeba n'oku naakigarukamu ahabw'okuba tibakuronda abarabaireho ba meeya, nibaronda abantu abakwenda abantu abakubaasa kukorera abantu. Abandi amaani bagataire aha kurwanisa obushomankuzi obu barikugira ngu nibwo buremiise entunguuka y'orurembo hamwe na n'okurwanirira eby'obuhangwa bw'ensi ebirimu omugyera gwa Rwizi. Nikyo ekiizire Mbarara City. Twatarwanisa corruption ekyo ekintu Mbarara City teine ahu erikuza kuza. Aha kintu ky'environment, okukwatiraho River Rwizi, kugyezaho kutambura River Rwizi, omwato ogu barikweta Water Hyacinth, kugyezaho kutambura River Rwizi, abantu ababaire nibatimbamu omushenyi nibadivatinga amaizi nibagata omu by'obuhingi n'oburiisa, oshanga orwizi rwayoma. Mbwenu naashemererwa munonga ahabw'ekigaaniiro eki, n'obu twatunga obwire bukye. Kwonka nimmanya ngu ensi yandeeba, yaamanya ngu omukazi ndiyo nyesimbire ndi serious. Ku naatandikire bamanya ngu tindagumizemu ahabw'okugira ngu obururu bwa Uganda bukaba obw'esente. Ahabwa TV West, ndi Elias Ritugusa.